pyaw kabu gara chyeju hpring ai laban nhtoi rai u ga. KBC online Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la lamang hte, anhte hpung masha ni hte aten la na ahkaw ahkang jaw ya Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai re law. Dai ni gaw anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, 1960 ning October 25 kaw na hpaw ninghtan nna amu magam ni hpe shaten shaja wa ai. 2020 ning October shata dai ni na nhtoi 25 ya aten hta, 60 ning ladu hkrum hpring sai re ai. Ndai aten laman, ndai hte wa, anhte galaw lu ai Karai Kasang a chyeju re. Ap nawng daw jau shang lawm lai wa sai, share shagan ni, ya gun hpai taw nga ai hpung shang masha ni, share ninghkring ni, mung shawa ni yawng a ntsa, kun dinghku dum nta masha ni a yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai, kabu gara ai, hkum tsup ai, hpring tsup ai chyeju ni lu la nga mu ga. Karai Kasang shaman ya u ga, anhte akyu hpyi dum nga ga ai re. Dai ni anhte jawm n-gun la na Karai Kasang a mungga npawt chyum daw hpe hti na re ai. Roma laika daw kaba 11, kaji 16 kaw na 17. Dai hta kaga, shawng nawng ai muk shadung gaw chyoi pra nga a yang gaw, de a muk tawng ting chyoi pra nga ai. Ru pawt chyoi pra nga a yang gaw, lakung lakying ni mung chyoi pra nga na ma ai. Rai timung, lakung lakying nkau mi gyi kau ai hkrum nna, Tsanlun Chyalam ngu ai nang mahtang gaw, dai ni hta shachyaw ai hkrum ndai hte, Tsanlun ru a asau hta bawk jaw lawm ai wa tai n yang gaw, lakung lakying ni a ntsa e gumrawng gumtawng hkum rai e. Ndai chyum daw hta mahta na, Tsanlun Chyalam hte hkai ai Tsanlun ngu ai ga baw hte anhte jawm n-gun la mat wa na re. Kasa Pawlu Roma ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 11 hpe hti yu ai shaloi, Karai Kasang a ga shaka hpe hkam la ai Abraham a aru arat, Israela amyu ni a lam, bai nna kaga amyu kaw na Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham wa ai, maigan amyu kamsham ai ni a lam hpe e ndai kaw ka da, htawng madun da hpe anhte mu lu ga ai re. Dai kaw e yu ai shaloi e, Israela amyu ni hpe gaw hkai ai Tsanlun ngu nna kasa Pawlu gaw dai hku shamying nna jai lang ai. Kaga amyu ni hpe gaw Tsanlun Chyalam ngu nna jai lang da ai hpe e anhte mu lu ai re. Ya dai ni na mungga hta gaw anhte madung hku nna gaw Tsanlun Chyalam a lam hte Tsanlun Chyalam a gun hpai ra lit ni, magam bungli ni hpe e grau nna anhte jawm n-gun la mat wa na re ai. Ndai Roma laika daw kaba 11 hpe e hti ai shaloi e, Chyum hpaji ninghkring ni ningmu langai hte langai hkam la ai lam ni, n bung ai lam ni, nkau mi nga ai hpe mung tang madun mayu, tsun dan mayu ai re ai. Dai hpa baw rai ta? Nkau mi gaw ndai Israela amyu ni kaw na ngam ai ni a hkye hkrang la hkrum na lam, salvation of the remnant, ngu ai hpe e grau nna hkap la chye na ma ai. Hpa majaw dai hku tsun a ta? Daw kaji 1 kaw na 15, daw kaji 23, daw kaji 24, 26, 27 hkan hti yu ai shaloi e, ndai Abraham a aru arat ni, baw sang ni a lam ni hpe e tsun mat wa ai. Bai nna, Elia gaw Karai Kasang a man e Israela masha ni Bala hpara naw mat sai, ya ngai hkrai sha nga sai ngu ai lam ni hpe, Karai Kasang hpe tsun ai lam ni hpe ndai Chyum daw hta e ka da hpe mu lu ai. Dai shaloi Karai Kasang hpa baw tsun a ta? Bala hpe n naw n ku ai la kasha marai 7000 naw ngam da ai, nga nna Karai Kasang tsun ai lam ni, bai na kau chyen mi naw ngam ai lam ni, ndai ya n madat n mara ai lam gaw, kaga amyu sha ni a hkye hkrang la ai lam lu na matu rai nna, ndai Israela masha ni gaw kaga amyu masha ni ndai chyeju lu la ai majaw, ndai hpe bai mu wa u ga, ngu nna yaw shada lam ni re ai hpe e, ndai Chyum daw hta e anhte hpe htawng madun da ai re. Shanhte ahtu kataw ai lam a jaw e hkye hkrang la ai gaw maigan amyu ni kaw du ai lam, shanhte hpe kau da ai lam gaw mungkan ga a htinglu htinglai ai lam rai yang, shanhte bai hkam la lu na akyu law law nga ai lam ni ka da ai re ai. Ziun kaw na mawai la ai wa praw pru nhtawm, tara n hkungga ai hpe Yaku hta na lat kau na re ai, nga ai zawn re re majaw, nkau mi gaw ndai hpe Israela amyu masha ni a hkye hkrang la hkrum na lam hpe tsun ai Chyum daw re ai hku na chye na hkap la lam ni mung nga ai. Nkau mi bai rai yang gaw, kaga amyu masha ni a hkye la hkrang la hkrum wa na lam hpe e tsun ai hpe e grau na madung hku na chye na ma ai. Salvation of the Gentile. Ndai gaw daw kaba 11 kaji 25, 28 kaw na 33 du hkra anhte hti yu ai shaloi, maigan amyu ni garai n shang hkum ai du hkra Israela amyu masha ni ahtu kataw ai da. Anhte a matu mara shanhte hpyen tai wa ai lam ni ka da ai re, htung nga timung, tsanlun chyalam hpe e daw la nna hkai ai tsanlun hpun kaw e matut shachyaw nna, ru pawt a sau hta, mai kaja ai hta, bawk jaw ai lam hpe e, ndai kaw e ka da ai re majaw, kaga amyu masha ni a hkye la hkrang la hkrum ai lam hpe madung hku na hkap la chye na ai ni mung nga ai re ai. Bai na anhte matut yu ai shaloi gaw, nkau mi gaw aten masa mungkan a labau hpe yu nna, mahta ai ningmu ni, ndai dispensationalism ngu ai ningmu ni, nkau gaw ga shaka hpe madung tawn mahta na mu ai ningmu, ndai covenantalism ngu ai zawn re ni hpe e bai yu nna mung, aten ladaw hta hkan nna mung, ndai Chyum daw hpe e hpyan ai lam ni nga ai hpe e, anhte jawm hkaja la lu ga ai re. Ga shadawn hku nga yang gaw, ndai gaw ga shaka dingsa kaw na Israela ni hpe Karai Kasang tsun ai myihtoi ga gaw, ga shaka ningnan hta dik wa ai, ngu ai ningmu hpe tsun. Nkau bai rai yang gaw, Yuda nawku htung hte Hkristan nawku htung a lam hpe tsun ai ngu nna chye na ma. Nkau bai rai yang gaw, ndai gaw Israela ngu ai Yuda amyu masha ni hte tara maigan ni a lam hpe tsun ai hku chye na. Nkau bai rai yang gaw, magam bungli hte chyeju tara ngu ai hku na chye na, ga shadawn nga Israela masha ni matu gadoi ai, ndai gaw chyeju hte sha hkye hkrang la hkrum ai Hkristu a marang e ngu ai ningmu ni hpe ndai Chyum daw kaw e chye na ai lam n bung ai re. Dai hku ngu di na, n bung ai lam gaw shut ai i? Dai hku mung n rai, yawng ndai Chyum daw kaw e htawng madun da ai lam ni lawm ai re. Dai lam ni hpe e ndai kaw e anhte mu lu ai re, ngu ai hpe e anhte chye na lu ga ai. Ya matut nna anhte gaw daw kaji 16 hte 17 hta mahta nna, tsanlun chyalam a lam hte tsanlun chyalam a lit hpe e grau nna, dai ni anhte n-gun la na matu, ga saw ai re ai. Tsanlun chyalam ngu ai a hpe e yu ai shaloi e, ndai shi gaw, shi hkrai shi tu ai, hkrat nna tu ai, ndai masa ni rai nga ai re. Dai re majaw, Yuda nawku htung hta n lawm ai, Israela amyu hta n lawm ai mahkra, anhte Wunpawng myu sha ni yawng mung tsanlun chyalam hpan kaw lawm ai re. Dai hpe, kasa Pawlu gaw Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 12 kaw na 13 hta kaning nga tsun da a ta nga yang, dai aten e Hkristu hta nanhte n lawm myit dai. Israela masha ni a mungdan a shinggan e nanhte nga ai hte, dai ga shaka hte seng ai ga ndat ni hta tsasam ni rai nga myit dai rai nna, mungkan ga hta myit mada shara mung, Karai Kasang mung n lu ai sha pra nga myit dai hpe dum nga mu. Ya chyawm gaw, shawng e tsan gang nga ai ni nanhte gaw, Hkristu a sai hte Yesu Hkristu hta e ni wa manit dai, nga nna tsun da ai re. Bai nna ndai Roma laika daw kaba 11 kaji 16 hta hpa baw naw tsun a ta? Shawng nawng ai muk sadung chyoi pra yang, muk tawng ting chyoi pra ai, ngu na, ru pawt chyoi pra yang, lakung lakying ni chyoi pra nga ai, nga na tsun da hpe anhte mu lu ai re. Dai re majaw, dai ni anhte myit yu na lam hta, Yuda htung hkan ai Israela masha ni a matu shawng nawng ai muk hte ru pawt madung gaw Karai Kasang re ai hpe anhte ndai kaw na chye lu ai re. Yesu Hkristu hpe kamsham ai Israela amyu masha ni nkau mi nga, shanhte Roma hpung masha ni tai wa, dai Yesu Hkristu hpe kamsham ai Israela amyu masha ni a ru pawt mung Karai Kasang re ai. Bai nna, anhte kaga maigan amyu ni, kaga ni, Yesu Hkristu hpe chye wa, Yesu Hkristu hpe kamsham wa ni a ru pawt mung Karai Kasang re ai. Dai re majaw, ndai kaw e anhte chye na mai ai gaw, kadai a ru pawt mung Karai Kasang rai nga ai hpe, Hkristu rai nga ai hpe e, anhte chye lu ga ai re ai. Dai re majaw, tsanlun chyalam hpe la nna hkai ai tsanlun kaw e wa matut hkai ai, ngu ai hpe e, anhte bai myit yu ai shaloi e, myit mada shara n nga ai anhte hpe e, Israela a nga mu nga mai ai lam, Karai Kasang a ga shaka chyeju lam hta e wa matut ai lam rai nga ai re. Rai timung, anhte dum ra ai lam gaw ru pawt ngu ai hpe rai nga. Ru pawt gaw kadai rai ta? Anhte yawng chye sai re ai. Dai re majaw, ndai hpun matut ai lam hpe e yu ai shaloi e, daw kaji 23 hta e, kasa Pawlu gaw htung n nga ai hku matut ai, ngu ai hpe anhte hpe tsun da. Kaja wa nan mung hpun matut ai, ya nang kaw e hkai lu hkai sha lam ni hpe e grau na kung kyang ai ni shingran mu na re. Chyalam kaw mahtang anhte atsawm sha bawng da, hkai da, nli kaja tu wa ai hpe chyalam kaw e wa matut ai law malawng re. Chyalam ngu ai gaw du hkra ladaw hpe e dang hkam ai, ana zinli, dai gaw latung shingtai hpe dang hkam ai, dai dang hkam ai kaw mahtang nang dwi ai, sau ai, hkrak ai, asi law law si ai, tsawm ai hpe wa matut ai gaw, shi na htung madung gaw dai re ai. Rai timung, ya anhte gaw ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi, hkai ai, grai hkrak ai kaw mahtang anhte myit mada shara n nga ai ni hpe wa matut ai, ngu ai hpe e kasa Pawlu gaw htawng madun da nga ai re. Dai re majaw, Hkristu a si hkam ai, lup hkrum ai, bai hkrung rawt ai ngu ai anhte hte n seng ai chyeju lam de anhte hpe wa matut da ai hpe e kasa Pawlu gaw tsun dan nga ai re. Dai ni dai chyeju hpe hkam la sai, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu ngu nna anhte yin la nna kamsham sai hpung masha ni gaw, hkan nang hkan sa ra, galaw ra lit ni hpe mung ndai Chyum daw hta anhte mu lu ai re. Dai kaw e, hkan ra ai, galaw ra ai hte e, koi ra ai lam hpe htawng madun da ai, ndai Roma laika daw kaba 11 kaw madung tawn nna anhte mu lu ai, koi ra ai lam ni kaw e, daw kaji 17 kaw na 22 hpe hti yu shaloi hpa baw mu lu a ta? Gumrawng gumtawng hkum rai mi, nga na tsun da. Hpa majaw nga yang, hkai ai tsanlun mi rai rai, mi na tsanlun mi rai rai, ru pawt hpe kadai n gun ai da. Ru pawt mahtang, chyalam hpe mung gun ai, mi na hkai ai hpe mung gun ai re majaw, gumrawng gumtawng n mai ai lam hpe tsun nga ai re. Dai ni anhte a makam masham lam hta, ndai ru pawt madung hpe anhte dum ra nga ga ai re. Makam masham hte ngang hkang nga ra ai. N mai rai dum ai sha n-ga, ngang ra, makam masham hta ngang hkang nga ra. N ngang yang, hkang da ai lam prai mat ai rai yang, anhte gyi mat na re, ngu ai hpe ndai Chyum daw hta anhte mu lu ai, myit n mai kaba ai, dai hpe anhte mu lu ai. Hkrit kang nga u, da, hkrit kang nga ra lam hpe mung tsun nga. Hpa majaw hkrit kang ra ta? Karai Kasang gaw lakung lakying majing hpe pyi lahpawt ai n re, anhte hpe mung gyi kau na, krum kau na re ai. Dai re majaw, anhte koi gam ra ai lam ni nga, hkan galaw ra ai lam ni mung nga ai. hpe e mu lu ai re. Hkan galaw ra ai lam ni ngu ai hta e, anhte a lit ni kaja ai asi si ra, matut nna makam masham hta ru jung nga ra ngu ai hpe e, ndai Chyum daw hta anhte sharin la lu ai. Ndai hpun matut ai lam hpe yu ai shaloi e, mi tu taw nga ai hpun mung, bai matut ai hpun mung, akyu lu na matu re ai majaw, dai ni anhte matut hkrum ai ni mung, mi tu taw ai ni mung, ndai ru pawt a bawk jaw ai, ndai asau a chyeju hte anhte asi kaja si na lit nga ai re. Dai hpe Yesu Hkristu gaw Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 5, 6 hta kaning nga tsun a ta nga yang, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Ngai hta n jung n noi ai wa gaw lakung lakying hpe zawn kabai kau ai hkrum nna hkraw mat wa ai hte, masha ni e magawn la nhtawm, wan hta kabai bang nna hkru krawp mat ai kaw du wa ai. Dai re ai majaw, mi tu taw ai lakung lakying ni mung, ndai anhte bai wa matut ai lakung lakying ni rai timung, anhte mai kaja ai magam bungli hte asi kaja si na lam lit lu nga ga ai. Makam masham hta ru jung nga ai, ngu nna anhte ru jung nga ra. Ndai makam masham hta ru jung ai ngu ai hpe anhte grau nna chye na mai ai lam ni gaw hpa, ndai hte ni di na chyeju lu ai, ndai hpe e chye di na chyeju lu ai, n re ai sha, kaja wa, kaning re ai mayak, manghkang, mabyin, masa, yak hkak jam jau, machyi makaw, sum hkrum ai lam, si hkrung si htan lam ni, aten ni hkrum wa ai aten rai timung, Karai Kasang kaw ru jung ra nga, ndai Hkristu ngu ai ru pawt hta ru jung na matu, Chyum daw gaw anhte hpe e n-gun jaw nga ai re ai. Ya dai ni na aten zawn, anhte mungkan ting byin taw nga, machyi makaw ana ahkya, ndai lam ni hta anhte tsang ai hkrit ai law law rai na re. Rai timung, anhte hte Hkristu rau rai nga ngu ai makam masham nan anhte Hkristu hta ru jung ai lam rai nga hte maren, dai hpe matut nna kamsham nga ga. Hkristu gaw kaning re ai mabyin hta rai timung, anhte hte rau rai nga ai re hpe anhte kamsham na mai nga ai re. Dai re majaw, jung noi ai ngu ai gaw, kalang matut da sai ngu ai hpe tsun ai n re ai. Kalang shachyen da sai, chye da ngut sai ngu ai lachyum mung n re, jung noi ai ngu gaw, matut manoi gindun nga ai lam rai nna, shani shagu na asak hkrung lam hpe tsun ai re, ndai jung noi ai ngu. Makam masham ngu ai mung, anhte kamsham ngut sai, kamsham yu sai, kamsham ga sai ngu ai hpe n tsun ai. Matut manoi kamsham let shani shagu na asak hkrung lam hta tinang a makam masham hpe e htawng madun ai mahtang, makam masham asak hkrung lam re hpe anhte chye lu ai re. Makam masham hkrun lam ngu ai gaw Hkristu hte hkrum ai nhtoi du hkra ngu ai hpe tsun mayu ai. Gyi kau hkrum ai lakung lakying ni ngu ga, dai ni gaw Yesu Hkristu hpe n hkap la ai Israela masha ni, Yuda masha ni re ngu ga, shanhte a ru pawt mung langai sha re. Nkau Israela masha ni, nkau Yuda masha ni gaw Hkristu hpe kamsham ai, shanhte a ru pawt mung langai sha re. Anhte yaw shada lam langai a kata kaw na ni rai ga ai re, ngu ai hpe anhte sharin la lu ai. Ga shadawn langai mi hpe tsun ga nga yang, ndai Christmas hta, ten hta mawn sumli ai hpe e, Christmas hpun ngu ga, Christmas hpun hpe anhte yu ai shaloi, nkau mi ndung kaw gaw, ndai wanpu kaba law ai, shagan kaba law ai, nkau lakung lakying ni kaw gaw, dingsi kasha ni, chuchin chocolate zawn re ni noi ai, kumhpa ni noi ai, plastic kusi bawng ni anhte noi ai lam ni hpe shingran yu. Grai tsaw ai ndung kaw, masha grau mu ai kaw, noi ai majaw, ndai kaga nem ai lakung lakying ni kaw noi ai kaga lakung lakying ni hpe yu kaji na lam. Hpa majaw, tsun mayu a ta? Ru pawt, mi hpun ndung, hpun npawt kaw na pran la kau sai re majaw, gade n na yang, dai hpun gaw maren sha, rau sha, hkraw mat na gaw chyalu rai nga. Dai lam hpe tsun, dai re majaw, ru pawt hta jung nga ra ai ngu ai lam hpe anhte tsun nga ai re. Dai ru pawt gaw kadai re hpe anhte yawng hkap la kamsham nga saga ai Yesu Hkristu nan rai nga ai re. Dai hte maren, nawku hpung kata hta shinggyim masha nga pra lam hta, nang gaw wora magam bungli gun ai, wora jawng kaw na yu ai, ndai janmau gup ai, hpa baw galaw ai, gade lu su ai, kaning re ai wa re, hkik hkam ai, tsawm htap ai, arawng lu ai, ngu ai lam ni, dai lam ni Hkristu ngu ai ru pawt kaw n jung ai rai yang, anhte a matu hkrit tsang shara rai nga ai re. Hkristu ngu ai ru pawt kaw anhte a chyeju ni hkam la ai lam ni hpe e, anhte wa jawm ru jung na matu, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe sharin da ai lam re. Hpungdim hku na tsun ga nga yang, anhte langai hte langai Karai Kasang shatsam da n bung ai, lu ai atsam mung n bung ai, chyeju n bung ai, rai timung, anhte nga ai shara hta jaw da hkrum ai, lu da ai atsam chyeju ni hte mai kaja ai asi si na matu re ai, ru jung nga na matu re ai. Htung nga timung, anhte hpe Hkristu a hkye hkrang la ai lam hta wa matut da sai. Dai re majaw, dinghkrai hku nna mung, dinghku hku nna, nawku hpung hku nna, anhte myit yu mai ai lam, myit yu mai ai lam rai nga ai re. Dai ni anhte galaw taw nga ai rawt malan, amu magam bungli, mi ga hpaw kaw anhte kyu hpyi ga hte tsun sai hte maren, 60 ning rai sai. Anhte a rawt malan amu magam bungli ni, dai ni anhte galaw taw nga mung masa pati a magam bungli ni, dai ni anhte a nawku hpung a magam bungli ni, anhte a sut masa lam, hpaga lam, hpaji lam, machye machyang lam ni hpe e, Hkristu ngu ai ru pawt hta anhte jawm shangang ra, jawm ru jung ra na re. N rai yang, nang gaw wora galaw, ngai gaw ndai galaw, ngai grau ai, nang grau ai, ngu na lam ni byin wa mai ai lam rai nga ai. Dai n byin hkra, Hkristu ngu ai ru pawt hta jung nna, anhte mai kaja asi ang ai lit ni hpe galaw na matu rai nga ai re. Daw kaji 33 hta e, Karai Kasang a n taw n tsang ai hpaji byeng ya hte chye chyang ai myit gaw gade wa sung nga a hka? Kadai n sawk ya lu ai shi a jeyang ai hku, kadai n gawn ya lu ai shi a ningsang magam lam ni gaw mau n ma rai nga ai. Dai ni anhte hpe e htung n nga ai kaw na, Hkristu a hkye hkrang la ai lam, Israela a ga shaka chyeju hkam la ai lam hta e wa matut da ai Karai Kasang a chyeju hte anhte nga ai shara, galaw ai magam bungli, lu ai atsam hte ru jung nna mai kaja asi si ai ni tai wa ga, ngu nna yawng hpe e ga saw dat ai re, grai chyeju kaba sai law. Anhte akyu hpyi la ga. Mauhpa chyeju hte hpring ai, moi prat, ya prat, htawm prat, dinggring dinglawng, ahkrung ahkring nga ai, sumsing lamu ginding aga nga yawng nga pra hpe hpan tawn da ai Karai Kasang e, na a mying sang hpung shingkang galu kaba nga u ga law. N ging n dan la ai mungkan shinggyim masha ni hpe Karai Kasang a kashu kasha majing shatai nna, Karai Kasang hte htinglu htinglai nna, Karai Kasang a kasha majing tai lu na hkaw ahkang jaw ai majaw, chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang a chyeju hte dai ni anhte ndai myu wunpawng sha ni, Jinghpaw wunpawng sha ni hpe Karai Kasang wa nang jaw ya ai ndai KBC ginjaw bun ai, dai ni mungkan shara shagu hta nga nga ai ginwang ni, buga hpung ni, mahkra hte anhte myu wunpawng sha ni yawng a matu mara ndai KBC ginjaw kaw na anhte akyu hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya anhte Karai Kasang hpe alum ala rai nna, nawku htingnu ni hta rau sha hkawm de nna, n lu nawku ai mung, anhte shata hku nga mat wa sai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte a myit kraw lawang e, anhte a myit masin kaw, rau rai nga ai majaw, nachying chyeju dum ga ai. Madu e, Madu e, anhte a n ging n dan mat ai, n hkum n tsup mat ai lam ni hpe, shut hpyit ra rawng mat ai lam hpe, matsan dum mara raw dat ya mi. Dai ni anhte Karai Kasang a man de hpyi nem mayu ai lam, ndai zawn rai nna, coronavirus ana ahkya a majaw, dai ni anhte a hpung masha ji nban mahkra, ndai ana ahkya a majaw, tam lu tam sha yak ai, galaw lu galaw sha yak hka, tingtut ai hkrum nna, jam jau jam hkau hkrum nga ga ai. Ndai ana ahkya hpe Karai Kasang wa nang yeng seng kau ya rit, shatsai kau ya rit, asan apan rai nna, anhte nga pra lu na, Karai Kasang hpe wu wu di di rai nna, nawku daw jau lu na, ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya rit law. Karai Kasang e, dai ni anhte ndai KBC ginjaw kaw na woi awn nga ai magam gun kaji kaba mahkra hte, magam gun ni yawng hte ginwang shagu, buga hpung shagu kaw na magam gun ni, ya dai ni anhte Npawng Npawng Hkalup Hpung ginjaw kaw na woi awn nga ai sasana magam bungli ni mahkra hta mung Karai Kasang tup nawng ai lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, anhte kyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, lawan dik ai hku na anhte tinang a mare kahtawng buga, tinang a nawku htingnu ni hta hkum alum rai nna, nawku daw jau lu ai ahkying aten hpe anhte myit mada nga ga ai. Karai Kasang anhte hpe lam hpaw ya mi, kyu hpyi ga ai. Wa e, dai sha n-ga ya dai ni anhte kyu hpyi mayu ai lam, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni shanglawt ahkaw ahkang ginlut mat ai majaw, ndai shanglawt ahkaw ahkang hpe bai katut nna hkam la lu na matu, KIO ginjaw hku nna, dai ni shanglawt woi galaw ai, dai ni October 25 ya shani gaw, 60 ning du sai lam hpe anhte chye lu ai re. Karai Kasang e, KIO ginjaw hpe Karai Kasang nang lam woi ya ai majaw, dai ni ndai ten du hkra, ngai na, anhte amyu sha ni hpe woi awn lu ai majaw, chyeju dum ga ai. Rai yang e, dai ni anhte ja wa hpyi mayu ai lam, shaning na mat wa ai majaw, mung shawa ni hta e, n jan n hkam lu ai lam, n ngwi n pyaw ai lam, law law rai sai. Dai majaw, KIO ginjaw hpe woi awn nga ai salang ni, ginjaw salang ni hte magam gun ni yawng hpe n-gun chyalai Karai Kasang wa nang jaw ya nna, anhte galaw nga ai, KIO ginjaw hku na galaw nga ai magam bungli ni mahkra, lawan dik ai hku nna mahtai mu lu na, ahkaw ahkang jaw ya rit, mahkra hpe chyum tek da ai Madu nang rai ndai, mahkra na lata kaw re ai Karai Kasang hkap la nna shaman ya rit, anhte kyu hpyi ga ai. Shawng lam ginra de e, yak yak hkak hkak rai nna, magam gun nga ai, magam gun kaji kaba mahkra hte shanhte hte seng ai dinghku masha ni yawng a matu mung anhte myit dum ga ai. Yawng hpe hkam jan lu ai chyeju atsam marai jaw ya rit, myit hkrum kahkyin gumdin ai chyeju jaw ya rit. Dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni n law la ai rai timung, anhte masha ni yu ai shaloi hka bra ai zawn rai nna, hkyin gumdin ai lam hta gawng kya nga ai hpe mung anhte mu lu ga ai. Yawng gaw Karai Kasang Wa hta myit hkrum kahkyin gumdin nna, amyu langai rai nna, galu kaba wa lu na, ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya rit law. Ya ndai ahkying aten hta dai ni anhte Myen mung, dan asuya hku nna, woi galaw nga ai, ra kata koi ni hta shang lawm na matu, mung masa, pati uhpung uhpawng ni law law wa hpaw ninghtan nna, shang shingjawng na hkyen nga ma ai re. Yawng hpe Karai Kasang Wa bau sin shaman ya rit, mai kaja lam, lawan dik ai hku nna byin tai wa lu na, chyeju jaw ya rit, kyu hpyi ga ai. Karai Kasang e, dai sha n-ga ya anhte rai wa sai, 2021 ning kaw nna byin ai majan a majaw, anhte nkau mi hpyen htawng hpyen yen mat ai, hpyen yen dabang de du mat ai. Ya hpawt ni hpawt din, anhte tinang a dum nta buga de wa wa na matu hkyen lajang nga sai re. KHCC hku nna, KBC ginjaw hku nna, KBC HDD hku nna, ginwang hku nna, woi awn ai lam, buga ni shang lawm ai lam mahkra hta, ra n rawng hkum tsup ai hku nna anhte wa wa lu u ga. Anhte hpe ahkaw ahkang hpaw ya na rai nga ai, mungdan up hkang asuya ni, hpyen dap ni, mahkra ntsa mung, Karai Kasang a chyeju hte, tinang a mare htawng buga de, ngwi pyaw a shim alum rai nna, wa wa lu na chyeju ni jaw ya rit, anhte kyu hpyi ga ai. Karai Kasang e, dai ni anhte hkyak hkyak anhte grau nna kyu hpyi gun dat mayu ai lam hta, dai ni ana ahkya byin ai majaw masha nkau mi si hkrung si htan hkrum sai, dai ni anhte Myen mungdan kaw mung ram ram si hkrum ai law sai hpe mu lu ai re. Karai Kasang Wa, lawan dik ai hku na yeng seng kau ya rit, anhte akyu hpyi ga ai. Ndai machyi makaw hkrum nga ai ni hpe tsi tsi gawn lajang ya nga ai sara wun ni, sara ma ni, alu jaw ya nga ai ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya rit, lawan dik ai hku na ndai tsi mawan pru wa nna, ndai tsi mawan hte tsi manga lu na chyeju jaw ya rit law, Karai Kasang e. Dai ni anhte Madu a mying nsang gang nna akyu hpyi ai lam hta hkum tsup hkra anhte n lu hpyi n chye tsun ga ai, rai timung, anhte hpe jahkum tsup nna, mahkra hpe dang di lu ai, mahkra hpe shabyin ya lu ai, mungkan ting hpe up hkang nga ai, mungkan ting hpe yu reng nga ai, mahkra byin mabyin, mahkra tai matai, mahkra hpe tek jum nga ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying nsang gang nna, akyu ara jawm hpyi ga ai tsaw htum ai Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a grau htum ai shaman chyeju akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit hte, dai Chyoi pra ai Wenyi a anhte hpe tutnawng lam madun woi lakawn nga ai chyeju gaw, dai ni anhte amyu sha ni, mungkan masha ni, byin hkrum hkra nga ai tsinyam tsindam mahkra kaw na mung, anhte shakut shaja nga ai sasana magam bungli hte anhte a shanglawt lam hta mung, Karai Kasang kaw na htani htana hte seng ai, awng dang ai, hkrat hkrang ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai chyeju gaw ya kaw nna prat dingsa tutnawng ai, anga nga shangun ya mali ga law. Amen.